Bienvenue à tous et merci ou pe retrouv nou pou linformasion lor MBC. Dabor bann tit. 3 miliar roupi, se kantite kas ki gouvernman pou debourse mwa prosin pou fer peyman 250 000 dimoun zot pansion. Bann retrete dan Moris dir ki zot satisfe avek ogmantasion zot pansion vieyes. Reaksion dan nou zournal. Ki pou fer avek batiman Emmanuel Anquetil? Ebien, an 2015, enn konsiltan ti fer bann rekomandasion lor leta sa batiman la. Enn komite ministeryel prezide par Premie Minis pou evalie sa dosie la e pou swazir pli bon solision. Se repons minis Infrastriktir Nasional azordi pandan PNQ. Depi enn semenn, napa gagn drwa fim sigaret dan bann plas piblik ouswa parmi piblik. Lor sime, parking, laplaz, dan park ouswa dan ou loto mem kan ou tousel, kapav gagn bann kontravansion. Bann explikasion lor sa nouvo lalwa la. Epi, Lepap François inn fer enn loperasion yer pou so lasante, tou inn pas bien e li pe rekipere. Madam, misie, bonswar. Kouma finn anonse dan bidze, tou bann dimoun ki gagn enn pansion dan Moris pou gagn enn ogmantasion 1000 roupi sak mwa. Sa ogmantasion pansion la, li konsern anviron 256 000 benefisier e Leta pou debours 3 miliar roupi mwa prosin pou fer peyman. Nou finn al zwenn bann retrete dan pei azordi e ena enn santiman bienet parmi bann la. Roja ek Soupaya pou selebre zot 62 an laniverser maryaz sa lane la. Roja ena 82 an, so mari Soupaya ena 94 an. Zordi gramatin, zot ti pe promne dan Rose Hill. Lopozision, lontan ti donn lamone, lamone pistas. Me azordi, lamone ki nou, nou pe gagne, kouma nou apel sa, lamone lor ki nou pe gagne opre davan. Me aster la, li dir koumsa, lamone ki nou, nou gagne pa ase. Me si li ti sa gouvernman, se pa ti pou donn sa kantite kas la. Mo dir ou sa, nou bizin dir enn rev ki nou finn gagn sa kantite kas la zordi. Nou pe viv bien, nou pe gagn nou larzan, nou pe kapav fer tou seki nou bizin, nou enn sorti, nou enn trwaziem az, nou promne, nou bien, nou lavi bien. Apartir 1 Zilie, peyman pansion, li pou koumsa. Bann dimoun ki ena ant 60 ek 64 an pou gagn 11 000 roupi, ant 65 ek 89 an pou gagn 12 000 roupi, ant 90 ek 99 an pou gagn 19 710 roupi, ek bann santener pou gagn 24 710 roupi toulemwa. Mwa osi mo gagne, mo madam osi gagne. E sa de pansion la, kan nou azoute, be lerwa, wi, nou viv bien, nou viv bien. Pravind Kumar Jugnauth, mwa, seki mo pou dir ou, dan mo 64 an ki mo ena, premie Premie Minis ki mo finn trouve, ki, kouma dir, ki finn fer kiksoz. Pa zis pou bann vie dimoun, pou sa Lil Moris la. Sa mo dir ou avek enn gran ker, mo pou dir ou. Kantite benefisier, li 256 226. Leta pou debours 3 miliar roupi pou peyman pansion an Zilie. Mwa, mo ena 68 an, madam ena 60 an, nou pe gagn de pansion e nou pe kapav debrouye, nou pe al aste nou linz, nou pe aste tou zafer seki ena, nou pe reysi aste. Lepok aster la, bann trwaziem az, tou kalite fasilite pe gagne. Nou dan sant e nou pe al inpe piknik. Koup Java, li pou selebre so 49 an maryaz sa lane la e zot pe fer shopping ansam. Mwa, biensir, mo kontan, mo gagn sa enn ti ogmantasion, kouma nou dir, me li pa sifi. Li pa sifi, mem pou enn lot sokola ankor, letan mo gete, kas la pa pou ase. Mwa prosin, kan mo tous mo pansion, be, madam, mo fer so labous dou ankor, mo donn li enn pli gro sokola. Nou bien kontan, gouvernman inn ogmant nou pansion. Gouvernman pe akord enn gran linportans a lintere bann vie dimoun. Sa ogmantasion pansion la ena pou lobzektif amelior zot kalite lavi. Gras a nou Premie Minis, zordi nou pou viv alez, nou pou viv bien. Nou pa pou gagn ankor enn Premie Minis koumsa, parski li vreman, li bien ed nou. Get li fini, dan nou vie zour, nou pe al dan metro, partou kot so destinasion. Me nou kontan, nou bien kontan. Dan nou seri reportaz pou explik bidze 2023-2024, azordi nou koz lor sekter lagro-indistri, enn sekter ki bien inportan pou stratezi ekonomik nasional. E zisteman, pou ankouraz plantasion legim dan pei, inn dir dan bidze ki Leta pou donn 2 miliar roupi dan sa sekter la. Direksion Mare Longue, nou finn al zwenn bann planter. Jay finn pas plis ki 40 an so lavi dan sa bann karo la dan Mont Long. Avek so madam Bindia, ansam zot finn travay boukou lor sa later la ek finn plant boukou kalite legim. Nou plant inpe tou, inpe tou variete. Ena inpe lisou, karot, lakonkonm, pomdeter, sousou, inpe de tou, parski nou dan landrwa fre isi, nou gagn bon legim. Mwa, mo pa ti ena nanye, me gras a plantasion, mo ena inpe kiksoz zordi, mo ena mo lakaz, mo ena enn bout later. Mo grandi mo bann zanfan tou ansam, mo pa'nn travay. Avan ti travay ar dimoun, la mo travay pou momem. E ena lavantaz ladan. Selman bizin travay. Si pou dir Bondie pou done, pou asize Bondie pou done, li pa pou done, ou bizin travay. Bizin met lame dan lapat. Ena enn ti lankourazman, koumadir, ou anvi plant plis ankor, si ou gagn bann fasilite, koumadir. Get kouma pomdeter, avan nou ti pe pey 45 000 latonn. Sot 45 000 vinn 15 000 latonn, li enn bel lavantaz pou enn planter. Soley vinn gro, bizin kase. Zot tifi, Ashi ek Esha, azordi adilt, finn swazir pou pran relev. Avek bann nouvo mezir ki finn anonse dan bidze, zot finn deza pans lor boukou bann sanzman ki zot kapav amene dan plantasion. Enn trwa zour, li fini pare la, zot kase, zot fini konpran la. Mo ti deside pou pran enn kour kote kwafez. E kan mo'nn fini mo kour, mo'nn rant dan enn salon, e laba mo'nn fer enn an. E apre, mo'nn panse, mo pena ase boukou terin, e anplis de sa, li pe dir, li fatige plante. E mo'nn deside, mo dir mwa, be, mie mo pran relev, mo kontign plante pou lapopilasion, travay pou momem. Mo'nn swazir plantasion parski mo trouve ena lavantaz ladan. Antan ki enn zenn, nou pe gagn ankourazman ziska 500 000 roupi larzan pou sheltered farming. Be pou mwa, li enn ase gran zafer parski mo papa inn plant touletan dan san koumsa mem e ki mwa, mo pe anvi, koumadir, expand, fer amenn mo kontribision dan agrikiltir ek fer idroponik, bio. 2 miliar roupi, se kantite kas ki pou met dan sa sekter la. Ena bann program de mekanizasion ki nou aporte, e sa osi, atraver le bidze, ena bann sibvansion ki pe done. Par exanp, ena enn scheme ki apel le Subsidy on Mechanization Scheme, kot la, planter gagn 50% sibvansion ziska 3000 roupi par arpan. Bann nouvo scheme, donk, osito ki le bidze aprouve, donk la, nou pou tir bann kominike kot nou pou invit bann fermie pou zot vini, pou zot kapav partisip dan sa bann scheme la. Ena boukou bann plan ki ti mete lane dernier, ki'nn minteni set ane isi, sinon zot inn ameliore. Par exanp, nou ena le sheltered farming, kot enn dimoun ti pe benefisie de 50% ziska enn maximum de 500 000 roupi. Donk, set ane si, zot kapav benefisie ziska de instalasion par planter oubien par bann antreprener. Nou ena osi, biensir, le plan pou lasa de zekipman, par exanp, li ti a 150 000 roupi, e mintnan li finn ogmante, li vinn 250 000 roupi. E nou ena ankor bann lezot plan kom pou laprodiksion de semans, pou lasa de bann fertilizan, et cetera. Pou gagn sa bann fasilite la, bann planter bizin telefonn lor 4339350 ouswa 4334378 ou zot bizin anrezistre dan Small Farmers Welfare Fund. Touzour dan kad bidze, kominote peser dir ki zot satisfe avek mazorite bann mezir ki finn anonse pou zot dan bidze. Dan enn konferans de pres azordi, prezidan sindika peser, Judex Ramphol, inn sit ant ot amnesti ki finn akorde pou bann loan depi plis ki 20 an avek DBM, ogmantasion alokasion pou move tan ek desizion pou met bann pano soler kot bann fish landing stations. Dan sa konferans de pres la, prezidan sindika peser finn enimer plizier mezir dan bidze 2023-2024 ki li'nn kalifie de pozitif pou kominote bann peser. 2500 roupi ki Misie Padayachy finn donn bann peser. Enn sibsid pou ki bann peser aste lalinn, lamson, se tre bien, hein. Li'nn koz pou instal wit rado la, hein. Apel sa dispozitif konsantrasion de pwason. Bien bon, sa se enn bon inisiativ ki li'nn pran, nou felisit li pou sa. Li pou instal bann lalimier lor bann lazete. Se enn bon ide parski ena bann lazete ki pa eklere, kot bann peser rantre, pena lekleraz, se bann solar sa. Sa se enn bon ide. Nou pe koz pou alez fardo bann peser lor sitiasion zot dwa loan 20 bann ane, 15 bann ane, 21 bann ane. La, li'nn pran enn desizion tre inportan pou ki sa bann loan la pou write off. Prezidan sindika peser finn osi met laksan lor linportans ofer bann formasion pou asir relev bann peser. Mo ti pe dir ou koumansman dan sa zournal la, an 2015, Enn letid d'enn konsiltan inn revele ki bizin fer enn remiz a nef batiman Emmanuel Anquetil dan Port Louis pou asir sekirite ek lasante anviron 1100 fonksioner ki travay laba. Sa konsiltan la ti osi fer trwa rekomandasion. E la, enn komite ministeryel ki prezide par Premie Minis pou evalie sa dosie la, pou trouv enn meyer solision parmi so bann rekomandasion ki li ti fer. Se seki Minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, inn dir azordi pandan PNQ dan Parlman. Nou fer lepwin. Dan so repons a PNQ lider lopozision sa merkredi la, Minis Infrastriktir Nasional finn dir ki batiman Emmanuel Anquetil sitie dan Port Louis finn konstri an 1979. Se so minister ki okip maintenans. Bobby Hurreeram dir ki finn realiz enn letid fezabilite o nivo sa batiman la, bann retonbe enn rapor ki finn rann piblik an 2015 par konsiltan la finn koz lor trwa prinsipal rekomandasion. Based on visual inspections, the consultant reported that the structural elements appeared to be in good condition, with few cracks and deformations. Mr. Speaker, sir, in its report, the consultant proposed three possible options as follows. First, basic refurbishment. Second, full refurbishment with eco-friendly features. Third, demolition and reconstruction of a new eco-friendly building. A enn kestion siplemanter, Minis Bobby Hurreeram finn dir ki 1130 fonksioner deploye o nivo sa batiman 10 letaz la. What we know is that 1,130 public officers are suffering in that building that date back to, like, 30 years now. Leakage in that building. This building has no fire certificate. There is pest and pigeon infestation. There's asbestos, presence of asbestos in that building. We have been putting money year in, year out to try to renovate. And still, it's not coming to an acceptable level. Mr. Speaker, sir, I think for this government, the welfare of our fonctionnaires is equally important. We also looking into their well-being. They also deserve decent working place. This is what the interministerial committee chaired by the Prime Minister will look into, and this will allow us to liberate some space in Port Louis et faire Port Louis respirer encore une fois. Merci. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre sa reklam la. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Respe lavi lezot kan ou lor sime. Incroyable mais vrai. Jusqu'au 30 juin, pour chaque troisième achat que vous réglez avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa, vous participerez automatiquement à un lucky draw. Et vous pourrez gagner 1 500 000 roupies ou 10 000 roupies de courses chaque mois pendant un an. Oui, tout simplement en faisant votre shopping avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa. Et quand on vous dit shopping, ce n'est pas uniquement dans les magasins. C'est aussi valable pour les fast-food, pharmacies, stations-service, supermarchés, etc. La SBM opère sous licence de la BOM. Mauritius Telecom dir ki li finn fer enn bilan finansie solid pou lane 2022. Finn gagn enn gran kantite kas ek osi bann profi net ki'nn ogmante e finn depas 1 miliar roupi. CEO ek Chairman MT inn prezant performans sa konpagni la a lapres azordi dan Port Louis. Zot inn osi devwal zot plan stratezik 2023-2025. Au cours de lane finansier ki finn pase, Mauritius Telecom finn anrezistre bann reveni rekor, depasan tou bann atant selon so CEO. Kapil Rissol, ki finn resaman alatet de lasosiete, finn partaz bann rezilta ankourazan ek bann plan anbisie de Mauritius Telecom pou lavenir. Bann sif pe demontre enn krwasans remarkab de 5,3 % an term de sif dafer ek 79 % an term de profi par rapor a lane presedant, ategnan ainsi enn nouvo some dan listwar de lantrepriz. Nou tre konfian lafason ki lakonpagni pe zere dorenavan. E sa ki finn permet nou osi pou refer enn full re-engineering, enn plan de transformasion. E se la ki zot pe trouv rezilta, nou fer 11,4 miliar roupi de sif dafer, ki se lapremier fwa ki Mauritius Telecom finn depas labar de 11 miliar dan so listwar. E nou finn fer osi enn profi de 1,1 miliar. Kouma zot trouve, dan lepase, Telecom toultan ti lao 1 miliar de profi. Donk, trwa dernie ane, nou ti touzour anba 600 milion. Donk la, nou finn repas labar de 1,1 miliar. Nou ti kapav fer mie, me selman avek bann plan ki nou pe met an plas, avek nou plan stratezik ki nou retravay pou 2023 a 2025, nou tre konfian ki Mauritius Telecom so leta sante tre bien e nou pou amenn boukou bann meyer rezilta dan bann ane ki vini. Prezidan di konsey dadministrasion de MT inn soulign ki sa performans finansier exsepsionel la, li rezilta de enn zestion efikas de bann operasion e enn vizion stratezik kler, tout an operan selon bann norm dekite ek transparans. Kan nou rantre, nou pran enn langazman. Langazman, sete de met absoliman tou o kler e ke there is nothing under board, everything above board. Donk, nou fer sa ki bizin fer, nou demann bann lodit dan trwa sekter inportan. Nou gagn sertin rapor ki nou al toutswit ver lezotorite e gagn bann lanket ki pe amene. Donk, mo panse ki nou fer tou sa ki bizin fer e nou pou kontign fer sa ki bizin pou ki tou sa ki pase transparan a 100 %. Lor de lakonferans de pres, CEO Kapil Rissol finn egalman met an lavan bann prinsipo obzektif ek fitir proze de lantrepriz. Parmi sa, ena devwalman so plan stratezik 2023-2025, akse ant ot lor dijitalizasion, linovasion, loptimizasion ek konformite a bann kriter anvironnmanto ek devlopman di sekter biznes a linternasional. Mo ti pe dir ou dan tit, sa fer enn semenn depi ki ena nouvo lalwa lor konsomasion sigaret, setadir interdiksion fime dan bann plas piblik ek osi parmi piblik. An term sinp, nepli gagn drwa fime lor bann sime piblik, lor parking, laplaz ouswa dan loto mem si ou tousel, kapav gagn lamann e kapav mem al dan prizon. Bann explikasion lor sa nouvo lalwa la, ou pou gagn li dan linformasion 7h30 lor MBCN. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre sa paz pib la. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 18 millions de roupies. 18 millions de roupies à remporter. Lottotech vous souhaite bonne chance et vous conseille de jouer selon vos moyens. Incroyable mais vrai. Jusqu'au 30 juin, pour chaque troisième achat que vous réglez avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa, vous participerez automatiquement à un lucky draw. Et vous pourrez gagner 1 500 000 roupies ou 10 000 roupies de courses chaque mois pendant un an. Oui, tout simplement en faisant votre shopping avec votre carte de crédit ou débit SBM Visa. Et quand on vous dit shopping, ce n'est pas uniquement dans les magasins. C'est aussi valable pour les fast-food, pharmacies, stations-service, supermarchés, etc. La SBM opère sous licence de la BOM. Deo Lepap François, 86 an, inn fer enn loperasion medikal yer, enn loperasion sou anestezi zeneral pou enn lerni abdominal. Selon Vatikan, so loperasion inn dir anviron 2 er tan, tou inn pas bien e pa finn ena okenn konplikasion. Aster, Lepap bizin letan pou li refer so lasante e antretan, so bann odians inn anile. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, ena bann niaz depi lest ki pou inflians letan lokal apartir zordi swar. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bann peryod niaze pandan lanwit ek demin gramatin avek gro lapli, sirtou dan lest ek lor bann terin elve. Epi, boner demin gramatin, sa bann lapli la pou kapav tanporerman modere. Demin apremidi, letan pou mi kouver avek inpe gro lapli lor bann oter. Divan depi lest anviron 20 kilomet par er e ziska 50 kilomet par er dan sertin landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek gro vag 2 met depi sidwes. Soley pou leve demin 6 er 40 ek kouse soley 17 er 36. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.